Lia hirak ne'e hato'o husi Prezidente Ezekutivu Fundasaun Cristal, bainhira partisipa iha serimónia abertura kompetisaun sertame intraeskolár ba estudante sira, hodi komemora loron restaurasaun independénsia ba dala 23, festa komemorasaun Nossa Senhora Auxiliadora dos Cristãos, padroeira Fundasaun Cristal, Institutu Edukativa Cristal, ne'ebé sei monu iha loron 24 fulan Maiu tinan ne'e, no aniversáriu Fundasaun Cristal, instituisaun Fundasaun Cristal ba dala 41. Cristal 41 anos ne'e, iha buat barak ne'ebé ne'e hala'o atu tulun ita-nia joven sira ne'e, barak ne'e, barak susesu, ministru mós barak, deputadu mós barak, ne'e. I depois kuandu loke tan ensinu superiór wainhira ukun an, ne'e, ami haree katak mestre, momentu ne'e profesór sira-ne'e husi Indonézia barak ne'ebé fila hotu, tenke prepara profesór sira. Entaun, hanesan parseiru governu, ami loke ensinu superiór, ami loke ho Fakuldade Edukasaun, ne'e, ho departamentu 10, ne'ebé agora ami haree katak tun ba áreas rurais ne'e kuandu husu ne'e pasti de'it eskola Cristal, mestre sira barak-barak, ne'e. I depois ami mós haree katak ita-nia povu moras, buat sira-ne'e, ya, matenek ona, mas moras beibeik, ami loke tan Fakuldade Saúde, ne'e. Agora ami iha departamentu tolu, ne'e, uluk edukasaun, ami iha departamentu 10, agora saúde nian ami tolu, i ami haree katak ba saúde ne'e ami loke hanesan ba enfermajen no parteira, maibé ida be moras be, às vezes stroke, às vezes buat sira be saida ne'e, ami loke fisioterapia. Atu haree duni ba ita-nia boboot sira balu derrepente stroke, labele la'o, labele saida, ya, ida-ne'e ami loke. I ida-ne'e maka ami hala'o hanesan ohin hato'o ona. Ba ami-nia eskola ne'e, konta husi ensinu báziku, primeiru, segundu siklu to'o programa mestradu, to'o agora ne'e kuaze ami hanesan finalistas ne'ebé fó ona ba nasaun doben Timor-Leste ne'e, 97.231 finalistas. Balu ensinu báziku de'it, mungkin ba eskola fatin seluk. Balu ensinu báziku to'o terseiru siklu, ba eskola fatin seluk. Balu to'o ensinu sekundáriu, ba fali fatin seluk. Balu kontinua to'o ensinu superiór. Ida-ne'e hamutuk, to'o programa mestradu hamutuk ne'e, iha ministru mós iha, iha be vise-ministru mós iha, ne'e, iha diretores ne'e la konta, xefe suku mós iha, xefe aldeia mós, husi kraik to'o leten, emprezáriu mós iha hotu, ne'ebé ami haksolok kontente, i hanesan ba sira luta-na'in veteranu sira mós iha barak ne'e. Liuliu ami-nia haksolok liu maka prezidente Komité 12 de Novembro, señór Rui Saldanha eskola ne'e, liurai tasi eskola ne'e uluk FALINTIL, ne'e mós eskola ne'e, FALINTIL, ne'e mós eskola ne'e. Agora primeiru-ministru Mariano Assanami, eskola ne'e. Ministru Obras Públikas ne'e, ida uluk be ministru ne'e, ita la sura tan, ne'e, barak loos. Deputadu mós na'in-lima, na'in-neen, ne'e, na'in-hitu, iha ne'ebá, hanesan prezidente munisípiu mós iha, administradór postu mós iha, xefe suku, husi xefe aldeia. Xefe aldeia ba leten mós, ne'e, ne'ebé, ya, ami haksolok kontente. Sira bele halo buat ruma ba ita-nia povu. Entretantu, Fundasaun Cristal liuhusi Institutu Superiór Cristal daudaun ne'e eziste iha munisípiu neen mak hanesan Eskola Ensinu Sekundáriu Filiál Maliana, Ensinu Tékniku Vokasionál Covalima, Ensinu Sekundáriu Filiál Aileu, Institutu Superiór Cristal Polo Baucau, Ensinu Sekundáriu Filiál Manufahi, no Ensinu Tékniku Vokasionál Viqueque.